Halleluiah. I Topa hoih hi. Halleluiah. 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 Topa hoih ngiat hi. Tuni in ah Pasian hoihna sungah eite Topa in hong kha in ah, bang thupi sa ka hiam cih leh, hih i maih kikhak thei kei in ah, bang thupi sa ka hiam cih leh, Pasian biak dinga i pai takteh khat veivei a ngeina dan kingaihsun kha thei hi. Topa pen amah a neih a ngeina cih bang amah ut lo Pasian hi. Zingsang a thawh sim in ah, i zite nangawn ei papite in, ka laisai na meh huan, tuni a lim pha deuh sia na na ci leu cin, a zingte tua sa lim zaw amah hong hanciam pah hi. Tua mah bangin ah, no nupite zong, na lawmpate in tawm khat hong cih takteh, ka laisai nang bel thupi tak ci na na ci leu cin, na pasalte uh pen zan lam sangah nasem hong hanciam semsem zaw ding uh hi. Bang hiam cih leh, kammal tungah vangliatna om a, kammal tungah thupi om hi. Vangliatna om in kammal in ah man nei hi. Tua mah bangin ah, zingsang tho bai in ah, company a i kuan pen i dam sunga dingah kizang hi. A hiang biakinn na pai pen na sih khit ciangah na zat ding hi. Halleluiah. Zingsang tunga tho bai a na i sep pen, a hun man taka lawmten mawtaw tawh hong zot lian a i pai ziauziau pen, leitungah i dam sungah i zat ding hi. I credit a ding zong hi, van khat bang khat, inn khat lei nuam leng, mawtaw khat lei nuam leng, i nasep i cihtakna tungtawn i social na lut cin tua tawh zong kilei thei hi. A hiang tunin biakinn a pongman takin na company a na kuan zah bangin nong pai setsetna pen vantung na sih khit ciang kizang ding tua credit hi leuleu hi. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Khat veivei, Nipi khawng nim panin ah, Monday pan ning ah, Friday kikal na deihtak i kim khit takteh Pasian biak ding khawng tavuan a zah khat cin kingaihsun kha thei hi. Hih pen i zat het loh ding thupi hi. Tuni-in i gen ding Topa kammal pen online a ka suahsaksa mah bangin bang hangin Jesu kap hiam ci hi. Kei zong Topa hong hopihna ahih man ka gen ding kal ngak lai ing. A dang khat zong mailamah hun ka ngah takteh Topa hong piak pen a lungsim cidam mite i nuntakna cih Topa hong piak khit. Lungsim cidamte i nuntakna cih zong sermon khat Topa hong piak khat veivei zan thapai ka ihmut loh takteh a na mawk ihmut loh na hin hong hopihpih khat om in tuate pana hong kiluang hong luangkhia hin. Ina chairman pan hong cih takin ah a ngeina dan na zak khak vua leh na mai vua dingding pa pen a si khin kilkel hi. Tua pen tun Topa na puanpuan lenlen taka ahi banga Pasian kammal a gen dia Topa nong nuntaksak ahih manin ahi bangin ka gen kik kei leng hun khat takteh no sang zong pal zaw lai mai thei, hong nusia kik mai thei hing. Tua ahih manin Pasian a ding a dingte pen, Pasian a ding a nungtate pen na mai uah Pasian kammal hong pai a leh Jesu min tawh ka lai cin amen na na ci ziah cin na na la lem na mai zum peuhmah ken Pasian a ding ahih nak leh i mai-ah Bowling Green kumpite na mi inn khat 10,000 tang pia dih ci leh na mai a ding kha leh, ei bang dia ka mai om kei, kei nang sang a mai i cia a gen ngam lo ding kuamah leitung khat om lo dih hi. Tua pen dollar 10,000 hi. A hiang Topa kammal na khantawn a ding pen na zakna leh amen na na cin na na la in min nang amen hong cih nuam na sak mah bang nang zong mi amen ci leh tin tua pen a kithuk in Topa din na sem hi. Khangah mi vomte khat khat vei ka kikhop leh thu deihtak hong gengen hong gengen a nungah mi vom amau kum 60 kim valva pha pen deihtak a lik nan nan liang ngei ci deih ding to inah Pasian kammal la ziahziah uh e. Ka muh takteh kei hawt ka kizak leh i lawmte kei zah thum pan Pasian kammal na thupisak mawk hi lo mucin ken mu hi. Leitungah pawlpi khang i cih pen Pentecostal Charismatic te bek pawlpi khang hi. La khempeuh pen tua Pentecostal laite i phuah khempeuh pen pawl khempeuh na kizang. Tu laitak bang kua teng nasia mahmah hiam ci i sanggam RC te bang ei sang nasia zaw lai. Lawmten taikuat khong la ziahziah deihtaka Pasian na na phat ziahziah mawk ai ve. Nasia lua sang, nasia lua sang. Tua man ei pawlpi min pen bang ei ta revival pawlpi manin amen a ci ziahziah dingte hiang. Halleluiah. Halleluiah. In hih pen nakpi takin thupi inah kei zong na mai va kong te amen kong cih ziahziahna pen no zong tha ngah ding kei zong hi uh teh. A mai-a ten i thugen deihtakin amen hong ci ziahziah leh Pasian thuthuk tampi i gen, i gen, i gen dingah i ngaihsut loh tampi hong suakkhia thei hi. Tua pen en a la kikkikna na hi hang hi. Ei le ei a kilakkikna na hi hi. Tua pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua hi cianga Pasian kammal hong kipulak nak le Jesu min tawh lai ngei Topa i cih ding. Ei pen om hi ciah cinah a om hi ciah zong hoih mah. Ahi zongin Topa biak hun i cih pen Pasian kammal pen nailang sung a sau vei pen nailang sung khawng bek hong kigen ding hi. Hih nailang sungin Lungsim takpi tawh la khate a dingin ah Topan a khangtawn a kikhom Topan thuthuk le cidamna le thupha daupaina pia hi cin hong gen nuam hing. Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Lungdam ei, Lai Siangtho sim dih ni ei. Topa kammal hong piak Lai Siangtho. Johan, John, John a lian 33 panin ah 37 ciang simsuk deudau ni ngei. Johan a lian 11, a neu 33. Mary a kipan amah tawh hong paikhawm Judah mite, hong paikhawm Judah mite a kap uh Jesu in a muh ciangin, a sin sungah khuisa in lungmangin, "Koi lai-ah na vui uh hiam?" ci-in a dot leh, "Topa, hong pai inla hong en in," a ci uh hi. Jesu a kap hi. Tua ahih ciangin Judah mite in en in, "Amah in bangzah takin Lazarus a it hiam?" a ci uh hi. Amaute lakah mi kimkhat in mittawpa khua musak thei pa in, "Hih mi zong a sih loh nadingin a bawl thei lo ding ahi hiam?" a ci uh hi. 11, 35. 11, 25 hong sim kik ni ngei. Jesu in, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mite a si hangin a nungta kik ding hi. Kei hong um mi tate in zong cikmah hunin a si ngei kei ding hi. Hih thu na um hiam?" ci-in a dot ciangin, amah in, "Ka um hi, Topa aw, leitung ah hong pai ding Pasian Tapa Khrist na hih ka um hi," a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. I simkhiat kammal tungtawnin ah thulu dia kong lak pen Jesu kap. Hih pen Lai Siangtho sung khempeuh ah a tangtom pen Jesu a kap hi cih pen a tom penpen hi. Bang hangin Jesu kap mawk hiam cih tunin kikum ding hi hang. Mi a itte kap maw, a kei min velte kap maw, a kei bang a kici cia Jesu tangial kap hiam cih tunin ah kikum ding hi hang. A masa in ah lungdam kong koh nop in ah, hiai Sia Thawn in tua la ki-at nai kei ven, hih lai i project tha tawh i hih theih ding mah lai i hih theih nadingin ah, aman online pan khat ve ka order khat na na senpi lo in ah zong ki-ap kik thei tuan lo in, aman tua zong bangzah man ding cih zong tu tan vei zong kigen nai lo. In ah, aman hong hihsak in ah, amah mah in ah a kitangsam khempeuh i pawlpi a dingin ah hong vaihawmsak manin ah, nakpi takin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tutphah zong ka leh hin tuni hong tawi ding ka cih mangngilh lai ung ei, hong tutphah ding in ah om in, inn sungah a hoih mahmah khat, 60 man khat a kilei hi in ah, meksa ate a dingin ah, set ukte tut nading ci-in ah ka lei siset hin mangngilh ngilh, zan nitak tawi ding cih mangngilh, din ah tawi ding ka cih mangngilh hin kei hoih khelhna hi in ah, a diakdiak in ah, Pasian in eite pen thupha hong pia in ah, i omna peuhpeuh a nungta Pasian a biate hi hang. Halleluiah. I tutnopna pen leinuai a kilut ding, Pasian gei-ah tung ding ahih manin, tuni-in ah Topa kammal pen tampipi sungah thuna tampipi tawh a nungta dingte Topa in ah mi hampha hong cih manin ah, tuni-in ah kikumto ding hi hang. Jesu bang hang hiam kap hiam i cih tak ciangin ah, hih laisan takah Johan masa, Johan a lian 11na sungah Lazarus kimu hi. Lazarus pen i gen dan zong kibang lo thei kha ding hi. Lazarus pen, Lazarus te pen koi lai om hiam i cih tak ciangin ah, Jerusalem le Bethany om in ah, Jerusalem khua panin ah tai nih kilamna ci leng, hih lai panin ah hih saka Walmart tan sang zong nai zaw ding ahi ve. Khe tawh pai leng tai nih, tua kikal tai nih sang lamna zaw lai ding ahi ve. Tua tan khawng a lamna hi in ah, hong ciah in Jesu a sanggamnu Martha le Mary te in ah, na sanggampa si diktak nak nat lua ta ahih manin hong ciah in ci hi. Hong ciah in a cih takteh, aw hong ciah ning ei ci pah in a iang lawmpa ni nih na na tamthuah lai dan ahi ve. Tak ciangah, a tamthuah tak ciangah sihkohna hong pai ta. Na it mahmah Lazarus hong nusia khin ta ei. Jesu aw, Sia aw, damin na vaiteng ama le damin hong semsuak ve cin la, Hong kileh kik nawn dan la, amah si khin hi, ko na vui khin ta hi ung ci. A cih takteh Jesu in bang ei a kammal a gen? A nungzuite gei-ah amah pen si lo hi, a ihmu hi ci-in gen hi. Si vet lo hi, a ihmu hi a cih takteh nungzui, Pasian nungzui taktak, Jesu nungzui taktak. Jesu in tua kammal i tel theih dingin ah, Jesu in hih bang kammal a zat theih nadingin aman a mit tawh hak a a gen hi lo hi. Ama gen pen vantung thu a na gen na hi gige hi. Pasian muhna hih bangzah tan a si ahi zong amah pen a ihmu hi a cihna hi. A iang leitung mit tawh ihte si lua kisa in ah han a kivui ta hi. A nungzuite in a si a ihmu ahih leh Topa nuamtuam hi lel lo dia maw, kileh kik dah leh ngai a cih leh, a ihmu ka cih tak ciangin a si ka cihna hi ci-in sin piah ek hi. Siangtakin ah gen suk giat hi. A iang kileh kik nai lo hi. Ahi zongin ah hong kileh kik ding, hong kithawi ci ni ei, hong kithawi takteh Martha te in ah Jesu hong ciah lam, hong ciah kik lam a muh tak ciang, oi, nang pai, ka sanggampa uh, na sanggampa Lazarus pen si ding hi mawk hi ven maw? A sih ma-in hong tung lecin damsak zo ding hi ve cin, cih upna na nei ei ve. Jesu in, keimah in sihna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mite den a i simna mah bangin a si hangin a thokik ding hi cih khatvei gen ahi ve. Mary le Martha te gei-ah, aw, hi mai, kei tua pen ni tawp ni ta thokik ding cih kong um mah hi. Nang pen hong pai ding Messiah, hun nunung hong pai ding Messiah na hih lam hong tel ung. Amau zong kici napi-in a iang um vet lo ahi ve. Tua up lohna ahi ve, Jesu a kah ngiatna pen maw. Khat le khat ယုံကြည်မှု, Kawlte pau ယုံကြည်မှု မရှိတဲ့ နေရာမှာ အချိန်မှာ maw, tua khat le khat lung, khat le khat upna kithusim loh luatna pen Jesu in kahpih ngeungeu mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian a gei vuam in ah, aw, hong um mah ing ci napi-in um vet lo cihna ahi ve. I innkuan sungah bangzah vei Jesu a kap kha nam guai? I nupa kal khua bangzah vei Jesu a kap kha nam? Tunin Jesu a kahna pen a nungta Pasian taktakpi kap cih pen amah i vuak hang mah kap ngei lo hi. Mi gensiat ciangciang ta khitui luang lo hi. A iang a hih theihna, vantung le leitung bawl ahihna le a sisate thosak, elkulte damsak, dawivei mite suakta, tawlbawkte beisak, elkulte damsiangsak, a phak mite damsak, Pasian tel lo napi-in si dingin thokik ding cih pen um zo loh takte Topa Jesu pen na sa lua. Aw, zen hih zah dongah ka nungzui khinte, ka gen bangah a ta ngam lote zezen sam cin Jesu hong kap ngeu mawk hi guai. I pawlpi sungah Jesu kapsak lo ding hi hang. Halleluiah, khut beng tawh Topa muak ziahziah ding hi guai. Na innkuan sungah zong Jesu kapsak kei in. Na nupa kal ah zong Jesu kapsak ken. A kahna hangin Jerusalem, a kah zawh kum 30 te Jerusalem khua hong siacip mawk hi guai. Khat veivei i nupa kal i kilem theih lohna Jesu na kapkapsak kha i hiam? I nupa kal ah Jesu a lian ding pen liansak lo. Um hang i ciang Lai Siangtho khong simsim pong na piang um taktak lo tampi tak Christian sungah, Christianity sungah tam mahmah hi hang. Upna tawh kalsuan cin hong pian khitte um pan ning a ci. Thomas i upna tawh kibang pen leitungah tampi a tam hi hang. A pian takte um pan tam cih takah kitam ahi ve. Jesu tuate gei a kap hi. I gei-ah Jesu kapsak lo ding hi hang. Halleluiah. Hih pen thutak hi, online ah ka gen nop, Topa hong piak kammal ngiat hi. Tu laitakin thu-um mite lakah Jesu a kapsak tampi tak om hi. Kei ka kahna pen nong velh huang kei, ka mai-ah sisan, ka lu-ah mun 100 le mun 40 le mun thum sikling tawh hong kikaih, hong kivatna pen om in kei kap ngei lo hi ing ci. Ahi hang hong ki-up lohna, ka nasep ding Pasian ka hihna hi teh hong ci napi-in ahi hang a lungsim tawng un hong ci zo lo ahih manin, si dinga a si khinsa thokik ding ka cih nangawn um vet lo ahih manin, ci-in Jesu tunin Mary le Martha gei-ah Lazarus hangin hong kap hi. Thum vei bang a gen takte hong kap hi. Hong kah takte Judah mite in bang ci ta, a laisai. Lazarus ngaih cih taka ngai a lawmpa kap zezen maw taw. Nidangin zong mittawte, khelbaite khong damsak ci mai ven, a Lazarus ho damsak zo lo ding nam. It ta kei maw, hih Topa Jesu in Lazarus kapsak maw kei. Lazarus hangin hong kap maw kei. Ci-in a kima Judah mite in nuihsan ngeingai uh hi ci. Thu-um mi tampi tak om hi, pawlpi tampi tak om hi. Jesu ahi ciang khopin a kizuite i hih loh ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Na hih ciang khat le a style le a lahpiak khat tawh Jesu na zuih leh na lungkiat hun takte na lutang tawh leivat ding hi teh. Jesu a khasiasak ciang pek tawh Jesu nungzui lo ding hi hang. Halleluiah. Hih pen tua kong gen pen leitung thu hi lo in vantung thu a gen hi ngei. Vantung thu hi hih pen. Tua i dam sung pen i sep nop peuhpeuh sem ding hi hang. Hoihtakin sipuai zong ding. Ahi zongin hih i biak Pasian pen mawk koih kha ngei lo ding hi hang cih hong gen nuam hi ngei. A kah takteh amau a it lua kapsa. A hiang Lai Siangtho deihtak na na sim leu cin tia kong genna Johan lian 11 khong pan na na sim suk leu cin, lawmpa pen na sa lua, kap ngeungeu. Na sa bek hi lo, hih lai bang ci ta? Khuisa ci ta zen hi ve. Khuisa i cih pen tulai khangte zong telkhol lo mai din. Hui, mataw lawmlawm liang. Hui, na na kei tak uh ci. Hui, lawmlawm i cihte ve khuisa cih pen. Jesu tunin i pawlpi a khuisa sak lo ding hi hang. Halleluiah. Jesu i pawlpi sungah kapsak ngei lo ding hi hang. Halleluiah. I up le up takpi ding hi hang. Hong dam ding cih le dam takpi ding. Hoih ding hi na cih le um takpi in. Halleluiah. Late 37na sungah tang 5na bang ci ta? Na hun le na vai khempeuh Topa ap in, amah muang in, amah nong sem ding hi cin at in. Kia cin, sia teng ko Pasian nasemte pan limsim mahmah ngakngak in, a hun a tun takte muang zo nawn lo. Bang bai lei cih ciang tua mai ve leu cin, kihap zo lo. Midang zong gen kei, ko sia mai a pulpit tungah awngawng teng mahmah in zong ki-um zo lo thei hi. A kei a kipan tua kuamah a ci tuan kei, a kei a kipan maw. Tunin na um in, na hun le na vai khempeuh Topa ap in, amah muang in, amah nong sem ding cih leh hong sep takpi ding dong ngak in la um tiuteu ding hi hang ei. Halleluiah. Hih ciang dong damna hong pia pen Topa hang vive hi. Praise the Lord. Tunin Pasian a muang ngam ngiat dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Hong pai kha hi. Hong pai vo, nungzuite cin. Mipi zui ngeingai, lukhu khu tawh, Lazarus han koi lai-ah cin zui suk ngeingai inah, suang lian khat tawh na lian mahmah khat tawh, khat le nih bek i lik khak zawh ding ahi lo tawh. Hih suang lik kham cin lik khasak in, vang heuhau ta pawlkhatte bang ka upmawh, mit kha nen leu cin a nak bang hum a bukhol le ve. Hih pen ni li phasa nak uih la ding hi ci a nak bang hum khol. Pawlkhat mipi om ngeingai ding. Pawlkhatte a meltheihte ahih mana a kah suak lopi a na kap khem a, a khitui a na luangsak khem zong hon khat om ding. Judahte ciang ei mi mah tawh kibang hi hang. Zomite mah tawh kibang hi hang in. Ta kikap ngeingai pang inah, "Oi, Lazarus, nang hiah hong pai, na sanggampa Jesu in mawk ngai lua hi ven," ci-a a tam lo a siam mahmah. I Zo ngeina dana tam lo a siam mahmah bangin zui ngen ngat dinga tuat pai Jesu in beng ngong khawl. A um zo lo teng khempeuh cin mipi Topa Jesu in deih lo hi. A um thum le li tawh kikhawl ziau hi. Halleluiah. Na up zawh kei le ci ciang na um lo teng a nungam na kin vo cin hem kha ziau in. A um Peter zu te nih le thum a nungzui a kician deuh ci nei. Amah a gen bangmah a ta a um pahpah teng thum tawh va lutsuk in nakpi takin awng ci ve. Lazarus aw, paikhia in! A cih leh Lazarus pen a vekpi a kitun, thakhat a lupna pana kuaman zong a phel zong lo, hong tho to in, a mit zong kimu thei lo. A tunna in kang zihzian, pat zihziah ci ni, hen zihzian. A tunna teng phelkhia un cin, phelkhasak in Lazarus hong hakkhia hi. Ni li a phasa hong dam kik theihna pen. Tua takteh Jesu in, Jesu pen maw, hong thawh khit takteh a laisai Pasian nasem taktak hi, Pasian tapa taktak hi, cih ngeingai ta amah lungdam nawn lo. A pian ma umte tungah Topa lungdam hi ve aw. Halleluiah. A telsiam nin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A om takteh ken hih pan ning, a om takteh na sem pan ning a cicite tungah Topa lungkim ngei lo. A Pasian nasepna hong tuate tangtung ngei lo hi. Tangzai ngei lo hi. Bang ci ta? Hebru 11 neu 1 sungah, upna lametnate ah lungkimna hi a, a kimu nai lo nate ah lungkimna hi ci. Tanglai mite in tuate tawh Topa phat hi ci. Kua? Abraham. Na tapa hong paikhiasak o, kei hong bia o. Tua na koih khinsa thei leh awlno taka paito viauviau ding lawmte kapkap a hiang. A kahkah hang na sa mahmah tapa khat a piak. Leitung khempeuh i Pasian nu le pa ding hi teh ci napi in tapa thatlum ding a Topa in hong sawl cih a lungtang a om lo ding a hiang paipih lel hi. Muang hi. Tua hangin Abraham Pasian a kicih theihna pen, Abraham Pasian, Isaac Pasian i cihcih theihna pen, tua upna hang hong paisuk hi. A pian khit khawng takte um ing na cih pat hang Jesu lungdam di. Hih palsuai nawn lo hi guai. Halleluiah. A pian man upna tawh na pulak ziahziahna tungtawn pan Topa na khempeuh sem hi. Ka gen thei zel, Portland, Oregon a Sia Muan an khatvei zong gen lai e. Na Sia Steven khai ei gei khawng a sia hi leh a hoih di ve, ka pawlpi uh nupa, nupi khat in hong cici. A bang hang maw ka cih leh Sia Muan an, amah upna tawh kalsuan suan zong hih ngam takpi in zong hong piang takpi vaw a cici ei ve. No khawng pen la gen ngam lo in, pawlpi member bangzah, uan ngui bangzah om cih tawh kalsuan na hih ciang nguaite in Pasian nasepna kilang thei lo a cici. Kei a pen tua hi ngiat mah. Tun zong nen leucin, tua ka gen tampi tak pen a piang nai lo hon khat aw. Ei hong piang piang lel ai ve. Hong piang toto lel hi. Um ngiat ding hi hang, halleluiah. Um ngam ngiat un. Tua i up kei a leh zong Jesu nungzuih thaman om lo, i gei a Jesu mah hong kap zel ding na hi mawk ai ve. Nang na Lai Siangtho in ci napi in, hong um un ci ci napi in, kalsuan un ci ci napi in. Um ngam keite nang ciang na gei a Jesu bangtan vei kapsak lai ding hiam? Na innkuan sungah, nang sungah, na ngaihsutna sungah Jesu bangzah vei kapsak ding hiam? Jesu in eite hong it ngiat hi. Aman hong huhpak lo hangah, hong huhpak lo tawh kibat hang kai mahmah napi in a hiang laplahsak loin Abraham tapa tungtangah kimu thei hi. Marka lian 5 sungah na ensuk leucin, Jairus inn ukpa tanunu dam lo ahih manin Jesu a minthat luatna thei in va pai hi. Jesu kiangah, Jesu aw, Rabbi aw, kei pen ka tanu, inn ukpa, innpi ukpa Jairus hi ing. Ka tanu pen kum 10 le cih ahih manin ah, si dektak ta ahih manin, zatui zaha tawh ka bawl hang hoih nawn lo ahih manin ah, hong pai in hong damsak le ci, ci Jesu in okay. No ci lo in okay ci pai hi. Hong pai ning ei ci in. Hong pai ning ei cih kawmkawm a lawmpa a paipai kawm a bangteng piang hiam cih leh, tua pa in zong zui suak pah a, Jesu a pai didei ciang a, khawng va ciahsan kha leh, a mun dang khawng na pai leh a tanu dam nawn lo ding cih thei ciang a, a va zuihzuih leh lamkal ah upna nei tiuteu khat na om. Kum 12 sawn tawntung siluang natna a nei nungak, kum 12 tawntung siluangna ci leng, siluang numeite a pai khit zawh kum 13 bangte a pai le 12 ci leng, kum 25 bang phak khin ding. Nungak mel hoih mahmah laitak hi ding ahi ve. Tangval zong lawm ngai zong a nei hang kuaman a ngai dih lo. Sum khempeuh tu la bei khin kai. Siavuan siamate puan hoih zong om lo, a gei a kuamah om nawn lo. Namsia lua, uih lua, ning lua. Sisan gim pen thang nam ngiat hi maw kai cia. Jesu puan muangte bekbek lawng leng damna ngah ning, thunget kul lo ahi amah dia. Ei tun thu ngen ngen in a Khristian tampi takten hong pian lote ei thunget man, thunget man peuh kici a ki. A hiang min thu zong ngen lo, dam ang, hong paikhia uh a cih ziauziau tawh mite dam ziahziah. Hih pen bel dawi lut hi dih bia peuh ci a ki-um mawh. En thu ngen ngaungau en kuamah dam lo. Tua pen ei pen upna man peuh kici thei hi ei guai tu laitak maw. Tua nu hong paipai bangbang ta cin, ta mi tam lua, paikhak theih nading tha nei lo, thahatna nei lo, an a nek hang bangmah kam a lim lo ahih ciang a, pai tuk naknak ding a om kai ve. Jesu kawm na hiam cin tau phei litlit ding a, kei dan bang ahih mah leh. Na khong ka sep a ka tau litlit te ka tate gel Sara le Elijah ka nungah i pa dan cin, cia ka nungah hong cin kawmkawm dan vua ka heh sua. I pa tau dan cin. Tua pen nehto, nehto, nehto in a va lawn phei lian leh bang tawh kibang hiam cih leh, power dan e, mei dan a thakhat a tangzai tawh kibang dia um kai ve. A huanu tungah pen thakhat a na kilang lian in, a nin a kal lam a man thei hi maw kai ve. Halleluiah. Tua pen kuan mu? Jairus inn ukpa, inn ukpa na na mu lai. A sappa kua mi cih a tel khit teh a pai pen na lamdang tua pa muh ding a hong pai. Bang a tanu a dingah amah hong pai, Jairus inn ukpa. Tua khit takteh kum 12 tawntung siluang na nu pen ama muh tangah, Jairus i muh tangah Jesu in damsak kha lo. Amah le amah hong dam, a puan mungtep a lawnkhakna hong dam. A upna pen khauh mahmah dingah ka tuat ahi ve. Tua zah sau hi loin kamtaite khat hong pai in, i siapa na na gimsak nawn kei in, na tanu si khin ta, ci lian. Lawmpa bang ci? Aw, ahi takin ci a kilehkik sawm. Jesu in a puan ban, a banah man phei, lunghimawh kei in, upna bek nei in ci ta. Tua dinmun thu-um mite kitam lua hi. Tunin Jesu kahna ka cih tuate hi. Um ding bangin a hiang a um taktak lote pawl tungah Jesu kapkap hi ei guai. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Um takpi ngam ding hi hang. Tun na tate a taitai pen, mah pen peng lam hi a, ka lian le bangmah hi tuan kei ci ngei ken. Hiang lian le pen mipil milian hong suak ding. Ka tate pen mi kician ding hi cin um ngia cin. Halleluiah. Kei bang ka innkuanpih nun USA i pai le nang vak ding. Kawlgam i ciah le ken hong vak ding ci sitset e. Ken USA pai hang zong ken hong vak zo tuan lo thei. Aman bel buhsuan bekbek tawh zong Kawlgam hong vak zo ning ci ahi ve. A yang USA ka tuan ciah aman hong leh vak kik. Tua ciangin na khat peuhpeuh genkhol thei lo. Nang pen a thupi a citak hi teh kici ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Nang mi thupi teh na kici dih vo guai. Na kici dih vo, nang mi thupi ngiat hi teh na kici dih vo. Na tate zong na na ci vo, na tate zong na na ci dih vo guai. Halleluiah. Tua tak ciangin lawmpa kilehkik sawm mawk. Ahi lai-a aman a tua pen mi cina damsak thei cih Jesu thei in aman va sam, ama kuria va sam. Ngaihsut hun a tung thei lo ahih ciangin siluang natna a vei kum 12 tawntungah siluang natna a vei nu pen a tua Jairus inn ukpa tanu, inn ukpa in zong a theih luat a ve kum khat bek hi lo. 12 tak ciang a minthang lua hih nu natna pen mi khempeuh theih kai. Amah zong dam, a dam tak ciang oi le cia nuam laitakah na tanu si ciang kiko lianin lawmpa tua upna teng a muanna teng bei hiau. Khristiante tua nuntakna pen Topa in deih loin na gei-ah Jesu hong kap zel kha ding hi. Ci a gen nuam hi hang. Up takpi ding mah Topa na deih hi. Halleluiah. Nang na up leh Pasian minthanna na mu ding hi. A liang ko mah man phei. Paisuak ding a la Jesu in ci khin si. Kilehkik ding a la tanu si khin hi si cih dinmun ang ong om. Jesu in tua deih lo men tua lai munah Jesu kap pahpah hi. Amah na velh gawp hang Jesu kap ngei lo ding hi. Ahi hang amah a up, na up ding zah na up loh teh Jesu in na sa hi. Tua hi a kahna pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin lawmpa in hong hih takteh ai ve cin misi le misi na kivuisak un ci ziau. Lawmpa in. Tua khit takteh Jesu in nawhtat in ah pai vua le pai pah ni ci bingbung tuan lo. A ngei banga pai hiathiat. Khat veivei i hih vatvatna, i hih bungbungna pen i lungsim a na cin loh man zong na na hi thei. Lawmpa pen sai pen a mai-ah humpi li bangin kimkot zihziah bawh dinga lawmpa pen tua sai pen zuan laklakin tai cih bang ngei lo. Pai ngei banga pai hiathiat veve la lai. A lauh mahmah hang maw. Thu-um mite tua dan ding hi a ngei guai na kici dih vo. Dah luat zong kul kei, Pasian na muan nakin na om ngei bangin om hi ciacin. Thu ngen la ngak lelin Pasian tua vangliatna nang musak nuam hi mawk hi. Halleluiah. Khut beng ta Topa muak ziahziah ding. Halleluiah. Tua ahih manin hong kilehkik in Jairus inn ukpa kiang pai hi. Bang ci hiam, i tanu si khin ta ei, nungzuite in. Pawlkhatte kah tam lo dih den a dan mah. Tua pa i siapa gimgimsak kul nawn kei ci-a kap ngeingai. Judahte pen a tua ci ngei mah uh ahih cianga, a Judahte ngeina mah a suna ei Zomite zong a kikalsuan pian ahih cianga, ei pen Judah mi hong kicihcih mawk cia, ei le ei zong a kicih cia. Kap ngeingai. Jesu in noksak ahi a kap ngeingaite. Khawl vo! Khawlsak a kap teng khawl cin. Lawmte bang a kap takpisak le a gei-ate a kap mana a na kilawh gawp a na kap na na hin. Sia Khum Neu a cih inah ka nu ci, ka pa ci khat hong si inah, ka ute a luang gei a kap ngeingai ci ve. Kap ngeingai in kei la neu lai inah kap ngeingai inah. Hong et uh cia kei kap vet lo ci, ka kah suak vet lo ci. Amah la naupang lai ei ciang dan ahi ve. Ka u nun hi kap lo vial ei cia ka el a dik takin puak ka in bang cin hong beng suk in. Na luai cia ka kah leh lawmte in, aw, hin zong a ute it ei. Kap ngaungau ei cin. A taktak a kei ka u it a kap hi lo in ka sanggam nun ka el zang bet na, na luai cia tua kap hing ci. Tua dan zong Judah mite tam mahmah dan ahi ve. Tua tak cianga taikhia un ci, honkhia. Jesu zong a um ngap lote tawh kikhawl nuam lo hi. Pasian nasepna lamdang hong om dih takte maw, na up kei le zong kihel vet kei zaw le cin senpi zaw lai. A umte bek tungah Topa na khempeuh tangtungsak hi. Lai Siangtho 1000 vei 100 vei na lum le 10 vei zong, teng 100 vei na lum le zong na up kei le khiatna nei lo na ngan. Tua pen zaza kong gen hi. Pasian kammal in Pasian na sem lo mahmah napi in nang Pasian kammal a gengenpa na nel kei le kuamah nel zo lo hi ei. Tua pen zahzah hong gen ing. Ahi hang a Pasian kammal a nel lo la hoih lua, thupi lua. Ahi hang nang a genkhiapa tungah tua Topa thau nilhna, Kha Siangtho nilhna hong om kei le kuaman tha ngah tuan lo, pai hamsa ciah ihmu. Ka khuapih tu laitak ka thianta ia ka phuh uh pawlpi pen a siapa uh Sia Mung a ci hin kaptelte hi ve. Thu a gen ciang nai 2 ta bang gen. Lawmte lusu gai. Khat bang hak lai le hak lam bang ngai na, a dangte lusu gai cia hi lamang gen leh ve man. Bang ci leh zatui zong i nek takteh a khawt cing lo buan. Khawl leng hoih lo te cin. A tawp dong gen te cin. Ama ngaihsut teng gen kha veve. Ihmu gai la ihmut gai khit tak uh cia a dangten zong lusu gai na. Aman gen veve. Ci ei ve. Tunung zong simun khat om in nai 2 le lang sung thu a gen ek ci mawk. Salmon pa a pawlpi miten kei hong gen. In tua khit takte hi ci hi lai ve. Mai kal takte i Sia Mung in hun zang di a cih leh a zin kei kikhawm kei vang ei. A ci ci bang dia maw ci leh ka pa oi na le hun zang dia ci hen. A thugen sau ei thei lua kei ut keng a cin. Upate a dap liam makaiten nang na lawmpa i siapa i thugen na ngaih nop kei leh ko zong kikhawm nuam dau nga ci ci. Vaisah thei e. Ka cih nopna nang na nel kul ding, thu ngen le na nel kei leh nang na lawp mahmah mi lawp thei lo hi ei guai. Nang na nel ding kisam hi ei. Amen. Mite thu zong ngen lo dam oh ci ziau in damsak ziau. En thu ngen ngen in dam lo tua pen ei pen upna man mahmah kici vial lai. Hi thei lo. I pu Moses pau dan le hi thei lo. Tuni in Pasian kammal sungah tuni in nungta ding hi hang. Halleluiah. Tuni in tua Jairus pa pen hong pai takteh Jesu tawh hong pai khawm in kong hong khia in ah, Talitha kumi, ci-a hong awng kho, hong awng to. Numei no aw, tho in. Tua nu pen a thal lupsa ci ni. Hong tho to in ah Pasian maitang ngah hong dingin an pia vo, a gilkial ci an ne vo ci hi. Tunin upna i cih pen tua hi. A um lote tawh Topa na sem khawm nuam lo hi. Popular nuam khawng tawh Topa na sem Pasian minthan sang thangsak ngei lo ding hi. Na popular nawn loh takteh min bangmah zong zang tuan nawn lo ding a, nang zong bangmah kizang thei nawn lo ding hi teh. Popular tawh Jesu nungzui lo ding hi hang. Na lungsim tawng tawh min bangzah tam ci zong a zui na hih nak leh Topan hun khatte hong lapto hun hong veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen thuman thutak hi. A heh zong hi lo hing. Thu ka gente a heh khong nungsak uh a heh lo hing. Thuman thutak a gen hing. Pawlkhat ten gen ngam lo ding, ken gen ngam hing. Bang ci leh Topan ama gen thu nungta gen dingah a tho, a sisa a tho kik hi mawk kaih cia. Thuman thutak mah gen ding hi. Na popular nop hang tawmvei sung bek hong kingah dingah Topan hong lapto i kei nak hong lamto ngei lo ding hi. Kilamto thei lo ding hi. Eyang Jesu vangliat khun a kiniamkhiatna Topa ngak dih in. Ama nilhna thau Kha Siangtho kibuaksak photphot dih in. Na thugenna tungtawn mi tampi tak khanlawhna hong piang dinga Pasian mizat suak ding hi teh. Leitung a lumlet pa suak ding hi teh. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Nakpi takin thupi hi. Pasian kammal pen thupi tak thu taktak hi. Tulaitak thu um miten bang ei a, a pawzan tawh kila lua, a pawtham bekin kila lua, kitai lua ahih manin ki-awlmawh ngaihsut lo kha hi. Dena i pat cila kong gen pen bang hiam cileh, suna zingsanga company hun man taka company na lut pen na dam sunga dia kizang hi a, a yang biakinn a hun man tak na pai pen na sih khitteh upaten na luangtung nangawn ah hih nu hih pa pen Pasian lamah mi citak hi ci hong om lai ding hi. Ka khuapihte khat uh Tennessee ah nusia in ah, pawlpi a lut cila pawlpi in welcome money 100 a piak tua sawma khat khia hi ve. A sih takte siapa un mipi lakah ka lawmpa uh pen a cihtak dan pawlpi hong lut cil vua. Pawlpi in 100 a piak pen tua sawma khat hong khia hi vua ci a dang peuhmah om nawn lo. Tua bang hoih ding hoih lo hi ei huai. Ka lawmpa pen lawp lanlan pongin la lungke baih in la thakke baih peuhmah vong.